Labourer rezet, labourer rien à béboite. Gant etervro pe leral. Gant le labour peget, gant paperiou peget, gant le leve peget. Stro le gompament et concerné, evit didat devez etre vroadel stourm evit défait. Pelzo ne va ket à l'erman. Mais ta baouen ne skepel et vez sante gagnon per galve kreski evit stourm en ovrer agat skoulman gant an amzer tremenet mi chirour a gwechal goz. Bla vechou tremenet manifestas degou a bouez a sobet. Stourm a jete nous melen, ar va nivesta degou a enet a reform a leve, a stourmont et daouvit pevar nugen. Irio stroledon pevut lavarout uel a crin, roas a gadare, pegen pouezus eo doujan ouz ar gwirioù a zo bet gounezet gant diaz a manchou. Taget a dizoujet gant ar politikarien a gant ol gouarnamentou a zo bet daeul, irio listen an digreskrou pe ar saradurioù. Et touez a reziveza, al lezen var al labour, a zouj ouz kod al labour, a reolenou monendro, ar pemmervez a tregon. A reformou dibawez a zo bet var al leve hag ar surente social. An on eus ket konzet divar ben gwirioù ar meret, l'armement an dizingal dechou o vont var wachat, en eus ouez reform al leve. Gant ar goprou, ar bawezet a zo kastizet roaz gant ar momelez, an arelerez el labour, ar rudenou yeret, al labour treuzvelus a digoust, iomet ouz ar fez neve feke ronet al labour erger. En ol tagadedouze a zigrez gwarechou a gwirioù ar gopridi. Goulenata a reont ar servichou publik evit profam muiant a stroladou industriel hag arantour braz. Stad en hospital a zo falkenan. Gant konditionnou spontus evit ar gopridi. Ol assemblez e maon bergerman evit paouez gant ar zigrez kouze. Gant an unaniez hag an en galvadegou e ya ar maout bepred. Ar gouarnament a zo bet rediet davant war-gel e pat d'an devezioù tremenet, pa neus taget ar c'hentan a vizme, on devez tourm hag an archadurioù. A tout ze, a drugarez da c'hant vedekdou, a miliadou, a sinadurioù. Ol assemblez, e on betrer war stourmou social. Dek a peva ugen loa zo, gant talben album, an devezioù di labour gopret. Gant devezioù eurus, kuzul broadel a rezistans e 1900 ugen, tout ze gant ar programme uelek a fet reformouille économiquel a social. En eus ouez, krouidigez ar surente social a leveoù drezal spaz a frankit ar kazetenou. A berz ar monopol oa stroladou kazeteni, en ol traouzek. Ol assemblez se ret stourm iziou evit atrounit ar gwirioze, bresket gant an ol gouarnamentou. En eus ouez, rededeomp atrounit ar surente social, a zo taget dibawez evit ma vefe skarzet ar c'halaouedeiet, dispachel, atapout labour, gret evit, ezemant an ol labourer. Atapout ar c'hod labour, gret evit ezemant an ol labourerien, adrei et enor d'an amzer dieu, invel ouz 1900 un a pevarugen, a zo invoren goz. Berdei, poenen en em bodan. Syndicadou, stroladou, auzadurioù keo dedel, stournomp assemblez. A enep d'ar brezel hag ekonomiez ar brezel, a gas ar nomp war zu an tout long. A enep d'ar brezelioù kaset da ben gant ar broioù penan al lag goaz war kopou. Evit ar peur a-rog veptra hag ur skouer buez padus a zouj ouz ar planeden hag an dud. Stourmant evit ingaldet, gwirioù evit an ol a zo e touez an arvezioù. Evit poen, stourmont evit derel prijou ar goraj, stourmont evit kreski ar goprou, prestere chou a pensionou tal ou stal gant gouezardur kra ar prijou. Labourer rezet, labourer rien a beboad, gant etervro pe leral, gant ol labour peget, gant paperiou, gant ol leve peget. Kontrol d'ar gemena denou uchet ar media ou penan, ur syndikat a zo ul ler a strol evit difini gwir. Ar gwir da veza syndiket, a zo ur konit social poezustre. Oui, a zo ur syndikat, ni a zo ur syndikat. Pepini strolet en en ers guigne. Pepini Ini strolet en en ers guigne en el. Calz effet du sort omp. Evit on emgliouz pour, on embrégurechou, on atroperechou poez des chrétiens. Evit on ol atroperechou. En une Bornez syndicadel. eo omp dazon. Berdei, cavaladel. Bebet arreta a vizme au stourmant. Bebet stourm a
labourerien, à labourer, à Stomp, on